teman hipak ümei tüome Kahwange yoppe tamlak tao te yong mei nang tüome. Tenepo sha teman tokpu ken kih-e, Kahwang khümjing yange peiye, hüyange Kahwang shongte sheko shepei ha jingne she, peipu taowa moiman hipak ja mengkalak she mongham ngohnang. Taowe iman yoppe tampu me, Kahwang müktishiwa yangpu me, ana pao pei yoppe tam-a she hatüo jai tamnang. Tenepu taitam, ana pa, Kahwang te tong yoplak jingne she, pa jai, tumni jika. Nange moiman tampu hatüo nang jaopa, nang hipak yin mei, nang te nyuyong phapu-e. Sunday school lagi dia mila lagi. Moiman me mepu Konyak nang Sunday school tu. Nang khümjing te pei oklak jingne nang pui. Hüyange opa numan yoiye ok shang. Hüyange opa nang moiman-e yin mei mo. Nang nyuyong phalak jingne, ütam-a hata shangte, yong shangpu, nang shüpshe taolak jingne, yonge nang te wao. Teman moilan nang shüpshe tongme, jaki te nange yopha. Hüyange tenap teman-e jingne tai. Taitam, ütam-a lok leilak, hüyange ütam-a nang jao lai yelak, hüyange yong nang ngao nyüolak, yongpa, hatüo lili khongkümpu, nang shüpshe kaiye, nange yonge ta ngao ne tampha, nyimne tampha. Jailak jingne shot ngohpu bangnyuha, teman moilan yin asam sa epe. Teitapu, jute yaha phei, nangpu shüpshe taolak ne. Aohin lum balu ja nuloi yakeng me yetaipe, nangpu shüpshe moiman taowa yanglak jingne. Hatüo minute ghonta hipak, nang yak phanpa nangpu shüpshe wong yopnang, toran üshei jingne opa nangpu ye. Minyongpa, Kahwang müktishiwa hymn toka, hymn number 350. Hymn number 350, envelope me meng ma me. teman iye shinglak jingne she, menyih phat me taowe, teman-e shinge yahlak jingne she, ngao tam iyangki, hüyange taowa sheko pung jinghan meeting shotpa. Hatüo ngohlak kachayo, tüophei peite. Sheko shaoshan lan mowangyange. Teman pumei shekolan khongküm peite-o, she lintepu hat me, hüyange tüo iyangki, ngaolan phayangki. Wednesday, 10 a.m. wang she. Hatüowa, nok te lei hiyange, inok Satan ngawante, inok sheko hatüo kijai. Sheko pung general meeting ngao i, hatüowa ye iwa, she inok sheko hatüo ki iye. Yu, hanghi jai ngohpu, she taowa hatüo ki iye. Nok me. Tüokhei teman, yopnok me, peiwante, ta ngaolak teman-e tingjunga, taishinglak ngao, hatüo ki inang, tüokhei tüo ki pa yong mei jai ya, ye i, yepipe, hatüo ki-a, ngohkei-o she, hatüo lintepu, tinok noksa experience me, hatüo teman-e inang. Sha teman, yopnok me, peipulan, peikei she yang, hatüo ki-a, jam tai. Hatüo me, sha, yepei okpu, shiyong she nong, hatüo ki yop me yang, teman pei jam jam she yang. Tüokhei hatüo ki yakpa sha already, taowe ipu ngao ne pei tai tai. Tüokhei ching meilam linge, üne üne yop kangwante, yekem yeyonglak, hüyange ja ja tüo, ye hei mo jai le, hatüo ki wangmo yeling. Hangne, yop yang hatüo mana khongkümpu mipoi ngohnang, hüyangpoi, hatüo online me leipa mana, teman khongkümpu minang, tüokhei kentinglak teman niki, hatüo kentinglak ngao inang. Nyuyong ja, tümjing me nyasa ong kema, ütam ütam a shingwa, nyasa me yopa she kema, yope me ong kema, she inangpu. Yong yang yong ngao ipa o, hatüo ina. Tüote nyuyong ja, nyasa lan hatüo ki, yop kangwante, üne üne yinpa pa peiwante, meyang ta kai te, she ipe nyuyong ja. She ya hatüo napa yong heavy, she jipupa hatüo, kai kai le te. Hatüo kipu, hatüo ki tai she, hatüo ki ya, teman-a linge jonlak, teman tai talak, teman ngohlak, hatüo jeng i nang. Ya i hu ngao te nang. Teman-a jamshe yoppu hipak ja yaha. Teman hatüo jati, mijat mili pei jingne yangsheko hatüo me, town jingne, mobile teman pei jamshe toilak, teman jati li moilak jingne she, KNSK office bearers lan ala team ala team ngohnang. Tüokhei hatüolan nin iwante jing meilam linge, numan shotpu yoi me hatüo ki yong pei-o she, hatüo ki teman hüyange, iman jingne she teman jamshe yoppu hipak ja. Teman phei president ne nyuma kem ya. Vice president ne nyuma Shuichi. General secretary ne nyuma Yungmei. Assistant general secretary ne nyuma T Mary, T Mary. Information secretary ne nyuma K Imilo, ai, nyuma Imilo K Konyak. Finance secretary ne nyuma Pongmei Topat. Treasurer ne nyuma Rochon Kamo. Executive member ne nyuma Nongli, nyuma Tungni, nyuma Tamnam, nyuma Khotano Chingai, nyuma Munjing Tungnei, nyuma Ape, nyuma Sangyin, nyuma Monyu Nyamnyei, nyuma S Mary. Board of Advisors member ne nyuma Ngipmin, nyuma Shuimui, nyuma Senam, nyuma Lemnon, nyuma Nino Tatem. Hatüo ngohnang. Colony in charge yahyange nang nolak jingne she lipu. Nyuma Metumono, nyuma Nyingmu, nyuma Yungmei, nyuma Ichi, nyuma Shoiang, Nyuima nang lem, mindipu ke jamshe yongpei, nyui shot nyuima. Nyuima Jimmy Loklem, Nyuima Yingmei, Nyuima Yipwan, Nyuima Tapnyu, Nyuima Monyu Tingjong, Nyuima Songmoi, Nyuima Pongmei, Nyuima Pongchem, Nyuima Limoi, Nyuima Nyeila, Nyuima Tahai, Nyuima Chainam, Nyuima Florence Pongyong, Nyuima Inyam Wangpa, Nyuima Shuitam. Hatüolan teman KNSK woilak jingne she li ngohnang. Jat heli-e teman üpong-e mongham yange teman-e li ngohnang. Tüokhei wangnang ngoipu me iman-e lilak jingne she toishao lilak jingne she teman-e wangnang jamshe ngao mei yoppu iman jingne she jamshe yoppu. Wangtang me yin Kahwang, teman-e nangte yelakpe minyong phanang. Kahwang nang, wangnang ngoiye. Iman-e yin sha yeji, iman noksa kahtalan nang yelakpe moiman tamshi. Hüyange jat heli jingne she, üyin üshin, mong pha, mong nyinge tampu kih-e, mongmeipu phei liye ngohnang. Kahwang teman jat heli, shaoyi te, shemeipupa yapante, woilak jingne Kahwang nang yelakpe iman nang yopnang. Jesu min me yopnang, tüolan üshei wang nang yop. Topu, hatüo kih-e, phanang, nok üla, jao tampu, mangphei jainao, yingphei, mongmei topu phanang, Mr. and Mrs. Lamha, nok üla, quarter, government quarter, topu, mongmei topu phanang, Jainao Hangnong, Health and Family Welfare Department kaiye original song competition hatüo ngohpu hatüo okpu ngipu mongmei topu phanang. Jainao S Natwang, BA graduate ne mengpu hatüo mongmei topu phanang. Hayim Kongpa, wangpeng ja pu mongmei topu Mr. and Mrs. Changki mongmei topu phanang. Government service me toiling ngohpu hatüo regular ne meng tampu mongmei topu Mr. and Mrs. Temkhang mongmei topu phanang. Kahwange yelakpe moiman. Tenap aoyin aoshin Kahwange moiman te tewa Kahwange topu mong penpong hatüo phanang. Hatüo pongkümpu hatüo Kahwang te minyong pha teman-e pongmeipu tangke. Ya, hatüo ngai, ngao ngai yoplak. Teman phei pa Taiwan i wang a wang jing tapu nang she nang ki yelakpe yoppu me noksa me yoppu phei she. Hatüo jai teman hatüo shinghei ngin teman offering jingne she yoppu ya. Wangdang üyin Kahwang, nang hangshin meipu, nang hangshin teman te, hashinne teman-o nang te kanlak jingne she, nang moimanpu hatüo te tewa nang te pha ye jingne she teman teinang. Teman hanghi ok, hatüo mepu, teman nang jingne she teman ngohnang. Kahwang nang hatüo jao tampha, hüyange Kahwang nang hangjing jingne she, wangnang ngoipu me, moiman pei jone tampha. Aoyin aoshin, nangte topu phayangki, shinge ngin me, toiye nan me, iyin hipak me, hüyange üne ne, yope kempu me, nang moiman tampu te tüo teman kahtalan jingne she, teman pumeinok kahtalan jingne she, minyong pha pei, moiman yupe, tongpu hipak wangnang yelakpe, wangnang ngoipu me tampa she, shinge ngin toiye nan teman iye jao, Jesu min yopnang. Hüyange, teman pumeinok member, Upa Taiwan, iye yin jingne she yelakpe, yoppu me teitüonang. Tenyih te ngoi she nang, yin ümei me wangnang ngoipu me, pumeinok pumeilan moiman tamnang. Tenyih pongha pongjing takpu phei iye yin nok ngohnang, iphei nang yelakpe lam ngoipu pha, meilampu, nang yelakpe pha tam shi, mei ngohnang. Yaha me, teman pumeinok noksa kahtalan lili, wongnangpu phei ngohnang she teman wong tenang. Tüokhei, takatene sanga shaoshi ngohpalan jingne she tore nang phanang shi yo she. Shinge ngin jao teme, pumeinok noksa kahtalan, kahta ütam takatene sanga pongha jute tongshangpu phei ngohyangpoi Kahwang nang yelakpe lam ngoipu pha she Jesu min yopnang teman üsheipulan nang yo. Lintipu hat, teman-e meipu khongme ongpu, hatüo jeng iyangki, being part of a good team. Tenyih taowe teman meipu yupu-a, working together or traveling together as a church. Teman pumeinok ja iye, ükhong ja iye, teman jamshe kempu, hatüo jeng yu tenang. Hüyange illustration ja iwante, leppu ja iwante, katu ja 2 tons ilak, katu i aope jamshe sha kine tamlak ei, 16 ton, hatüo ki oklak, hatüo tao temante iyangki. Hüyange hatüo iwante teman-e shingyahlak-a, as a team, teman khong ja ne, teman shepa shapu phei ngoh kema, toiya yonge ling oklak ye-o. Nang sha yokpu, üsha yokpu. Hatüowa taijam tei ponge, teman-e lingpu ne mengma, toishawa teman-e taipu shinge she oklak ye-o, she hatüo iyangki. Hüyange hatüo yelakpa tenyih teman yu tenang. What good it would be, no? Teman-e jai ja ok shangpu te, jai ja haklongpu te, jai ja shime yangmapu te, aoyin takpu-a hanghe tao tüolak. Tüolei mei pa hei, yok shangpu, yewang yangmeipu. Hüyange, ok shangpalante, ünyei, jama pongpu phei, taijam tei pongpu phei, teman-e toilingpu ne mengma, yong oklak, hüyange hatüo me moiman ngohlak she mongan tenang. Wangnang ngoiye lingpulante, teman kahtalan, hakpa lungpa, in our own level, teman hakpa lungpa, teman yaphan me, tenyih hahlak ngoh, nganyih hahlak ngoh, at least nokjing anjing ngohyange, noksa ütam ngohnang, Kahwang te minyong phanang. Hüyangpoi, wichak lili pei phine leiwante, hakpa lungpa, mi hakpu ki, mi lungpu ki, hatüo ki-e, tai, o tai teman kahtalan she, lung teipu. Hatüo ki-e, ngai teman mei ya shingyang. Hatüo kihpu kahtalan, ngoh teman mei ya shingyang, she tainang. Hüyange hatüo jingne she yope tannang. Hüyange hatüo kihpu kahtalan ngainang jingne she, hanghe linglak, teman-e taijam teipu mate. Teman-e jai ja te namholak ya. Hüyange, teman-e jai ja te, jute konjong me, teman-e taijam teipu mate. Wüne shaiye, jama pongpu phei, toi linglak ya. Aoyin takpu kaiye, yoi lo me, yoi shaha nanglak jingne she lingwante, Shanyu meiyange. Yinmok, nyilan jia, ülao meipu jia, tampu yinmok. Hatüolante, attack ne mengwante. Aope-o üpong me taipu te, attack ne yemeng. Lo me, tailak jia pe shi she, nang hatüo kih-e jangnang iman, shanyu meilan. Hüyange hatüo kih-e, iman jangnang kemwante. Aope ja, lo me taipu ngelak ei, hatüo te yong iman-e jangnang tainang. Hüyange hatüo kih-e toinang. Hüyange hatüo ko iman hanang. Teman-e yinma-o, yaha me ütinglakpu phei, mongjong me, monghampu phei, shepesha, ükhongmeipu phei, as a team, as a church, teman pumeinok ngoh kema. Ünu kahshih-e toiling yoklak. Hüyange, teman, taijam taiponge, ja ja tepa hei, yaha me wongnangpu hatüo, pumeinok hatüo, teman-e mengpu oklak. Aope teman lu me tailak ei. Aope teman sha, yoi sha ngohnang nanglak ei. Yoi sha lingnang nanglak ei. Mapu, hatüo tok ütinpu hatüo peilak. Taphei, taowe tenapa yelakpe, nyih teman-e, meipu khong me pongpu hatüo pei jepe. Meipu khong, jamshe teman kempu kema, hangshin peilak. Hatüo, hüyange hatüo kih kemak jingne she, nang hao she, shüpnipu ja kih-e, taowe tenap teman me ngao yenang. Bible te teman Luke üpong 10 te, epe leiha, Luke chapter 10. Luke chapter 10 te leiwante, tenyih tenyih 72 kahta te team kong lingyange kahta i i hatüo shonpu ne teman. Kotha shipok me Evangelical Union hatüo ministry college mapu active ngohnang Kohima mo. Hüyange mapu kahtalan hatüo Evangelical Union EU title me yong active toipalan mapu kahtalan teman union mo. Kohima me hatüo college me hatüo nyüo ngohwante, hatüowa Bible college lan mei nokoi, jamwei nan te hatüo ke yopa kangpu, ta nga hatüo ke ngohnang yo she, ome peiya. Hüyange hatüo ke omante, hatüo 2x2 fellowship. Every Sunday, every alternate Sundays, hatüo after devotion, devotion yopa kangpu yayang me, 2x2 fellowship, kahta i i jai ja jingne she, yopa kangpu, hatüo ke teman college me yang yangki. Hatüo wante shing yahpu-a, jai ja juteih mongshangpu, taitam taihanne ngao. Hüyange jai ja okka shangpu mongmeipu ngao. Hüyange teman jai ja te wong wongnang mengpu hatüo tei ngaowe, yopa kangpu, hatüo ke janyangki. Hüyange hatüo ke tampu hipak sha me yopu yeji, hatüo sha me lampu yeji, hüyangpoi even other times, even during the other weekdays, throughout the year, teman-e jai ja jingne she, taijam taiponge, hatüo ipu ngoiyangki. Hatüo Luke üpong 10, üleng 1, 2, 4 te leiwante, team ükhong nangyange, kahta i, hatüo ke, i she, kahta nyi she, toiling, hatüo konnyüo ngaolak jingne she, shonpu teman-e ngenang. Hüyange iman-e konnyüo ngaolaipu teman-e ngenang. Hatüo kahtalan-a moimanpu kahtalan she teman-e ngenang. Iman-e, imante nyinge tampu-a, Kahwange Jesu Khrista imante nyinge tampu-a, hatüo ükhong lingyange, team lingyange, konnyüo ngaolailak jingne she, hüyange kahtalante jemok lak jingne she, tak tene ngohpalan meitamlak jingne she, ünu yaha pho ngohpu kahtalan hatüo ünu yaha jange lan tamlak jingne she, imante shonne tamyangki. Hüyange shonne tampu kih-e, ütingting me, iman-e Jesu Khrista aohi hüyange ütinglak. Wangdang ahngching nga-o peinang, the kingdom of God is near. Hatüo konnyüo ngao te keme. Tak ütinpalan te yoppe jamyangki. Ünu kahshih yange okpalan, hatüolan, hatüo ünu yange jange mei teme yoppu teman-e saki ngenang. Hüyange Jesu Khrista üpa Kahwang üha. Jesus is the Son of God. Kahwang üha, Jesu Khrista Kahwang üha she, hatüo ülam meiye kahtalan-e shingne tampupu jingne she, hatüo shonne tamyangki, hüyange kahtalan-e hatüo Jesu Khrista tingting me Kahwang üha ja she, hatüo konnyüo ngao leipu teman-e ngenang. Verse 22, üpong 10 üleng 22 te leiwante, 22 te leiwante, hatüo me teman-e ngepu-a, iman-e lingpu toishao, iman-e lingpu toishao, hatüo teman-e ngenang. Iman-e nyinge tampu kih-e, taitüoh hüyange hatüo lingtüoh, nyinge tampu hatüo toishao. Hanghipa nyinge tamyapei, iman-e taiyange, iman hatüo toi linge tampu hatüo teman-e ngenang. Verse 22 me. Verse 17 te leiwante, iman yong mongmeipu, yong mongmeipu hatüo teman-e ngenang. They were overjoyed. Hüyange iman-e Jesu tangte hatüo iyang, what they have done. Iman-e ling okpu, iman ünu yaha, Jesu men me she ünu yaha jam okpu, hatüo saki-a Jesu shong me hatüo, teman-e tingting me, nang men me hatüo, ünu yaha jam okpu yong shi. Mongmeipu ngao. Üwangpa ya Jesu Khrista shaha jam oklak. Hüyange i shaha ling oklak she taiyangki. Hüyangpoi aope iman-e ütinglakpu phei Jesu Khrista imante shongmipu, konnyüo ngao te, toi linglak hatüo nyinge tampu kih-e. Iman-e tingting me Jesu Khrista men me hatüo ting okpu jingne she, yong mongmeipu phei iman-e Kahwang shongte peipu teman-e ngenang. As a team, iman-e toi yong ling okyangki. Acts üpong 8, Acts chapter 8, Lampu Toi üpong 8 üleng 14 me, teman-e ngepu-a, Peter hüyange John, Samaria te taipu teman-e ngenang. Samaria te taipu teman-e ngenang. Peter hüyange John. Lampu Toi üpong 10 me teman-e ngepu-a, Peter, hatüowa Caesarea kahtok me Cornelius tangte tai. Hüyange i shaha yeji, iphei Jehudi kahta tam, iphei woiye tai oklak shepu saki teman ngenang. Lampu Toi üpong 15 te leiwante, Paul hüyange Barnabas, tenyih konnyüo ngao leine kempu teman ngenang. Hüyange hatüowa most probably, hüyange hatüowa first missionary journey, üwangpa Paul konnyüo ngao leine kempu hatüo temante ngenang. Lampu Toi üpong 15, üleng 40, 15 verse 40 te leiwante, Paul hüyange Silas, tenyih as a team, konnyüo ngao leine kempu teman ngenang. Acts chapter 15 verse 39 te leiwante, Barnabas and John. Barnabas hüyange John, John Mark, tenyih taipu teman ngenang. There are many, many examples in the text. Bible me leppu mapu ngohnang, as a team, ükhong lingyange, konnyüo ngao leine kempu teman ngenang. Individually, yulu palu, tai konnyüopu hatüo ngenang, hüyange hatüo team, tenapa ükhong me kempu teman ngenang. Yes, I am. Ükhong jamshe toiling ha kewante, yo isangpu, yewang nyungmeipu, hatüo ngainang. Pi ja te, wu, from different angle, wu. Kak ma pong yang na, hatüo pi ake hatüo te shupu ye. Yong shaoshi hatüo toiling nang, hatüo pi akwan hatüo te wu ong hatüo pi. Hatüo kih-e, ükhong woipu, ükhong woipu wante ya, hatüo kih-e, yonge ükhong woipu, yong shaoshi ne ok. Tenapo teman-e KNSK, woinyu man jingne she teman-e. Ükhong woi wante, taowe as a leader, taowe woilak hei, shi lak hei, hatüo Shaoshi ri ba. Peiyange, hatüo taowe shingnang. Nang shingnang, teman shingnang. Ükhong woiwante. Ükhong toipu-a, it's not going to be a heavenly moment. Wangdang ahngching mepu hipak teman-e ngoikülak hipak jeng shimei ya mapu me, Kahwang te müktishiwa hemlokpu phei ngohlak she teman-e inang, wangdang ahngching hatüo lungmeipu nyoi shi inang. Hatüo kih-e heavenly realms. Wangdang ahngching heavenly moment kih-e sha mei ngohlak she ipu nyoi shi. As a team teman ükhong jane pei toi lingwante, yop yeshangpu, nai ok, hüyangpoi teman-e nyoi shilak hatüo hipak ngohlak. Hüyange, hipak ümeng, even if bad time come, hipak ümeng peiyangpoi teman-e ükhong me ngohpu jingne she, leng yi oklak jingne she, ja ja te, taishe te teman hipak hatüo ngohnang. Bumeinok kahtalante, taowe personally, hüyange tenyih teman staff lan, amo koiyange, üje mobile yenang wante, teman yong mong wante, i study style, i phang me, teman-o i mepu yong shing talak. Hüyange bumeinok kahtalante, bumeinok na ngohnang, hatüo mepu ünyei teman-e shing talak she wante, ünyei ne tenyih, amo koiyange, bumeinok staff lan teman te, bumeinok kahtalan-e, lungmeilan-e, shaoshan pa shaoshan ilan wang, tinge yilak, taijeng te ngohnang, woilak. Bumeinok hatüo iye nang nao lak she, yong mong nang teinang, yong mong nang teinang. Taowe as a team, teman-e hanghe ling oklak shi. Number ja me, we can protect one another from our enemies. Teman-e ja ja defense me yong oklak. Tinok noksa shaoshi wante, tinok noksa noksa wante, numan-e tinok noksa jingne she yoppe kempu, ta ngaopu jia. Japa shaoshi wante, teman-e, hatüo teman-e minang. Luke üpong 10, üleng 10 te leiwante teman hatüo me, the parable of a good Samaritan. Luke chapter 10 verse 25 me wang hatüo me parable of the good Samaritan she teman minang. Hüyange hatüo pungao teman-e yong mei shinang. Kahta ja, Jerusalem mepu Jericho te yin ken teman minang. I sha ken. Hüyange i sha ken wante Jerusalem to Jericho hatüo lam you are very dangerous road. No. Hatüowa wipalan ngohpu. Hatüo nyoi, hatüo lam she teman hatüo minang. Hüyange hatüo me, kahta ja Jerusalem mepu Jericho te yin ken wante hanghe shi, kupalan peiyange, ite satai. Imepu toinang shingnyu, hatüo khongkümpu ya, lam i she hatüo. Yoi shaha, üshaha kemak jingne she nang wante, nang shaha kemak jingne she nang wante, wipalan-e temante attack ne. Hüyangpoi aope team me kemak ei, we can defend one another. No. Ünyu kahshih jia, ülao kahtok wipalan jia, teman wipalan, teman ja ja te taijam te pang defense me. Hatüo me sipailan tamnang pei, hüyange sipai ne yemeng yapei, mapu tawa training yapang pei, hüyange many of us teman khongkümpu, in fact all of us, teman sipailan kempu tüo, teman iman ja ja defense me yo kem. Wipalan te defense me hatüo kih-e ya. Hatüo kih-e teman-o ütinglakpu me ja ja te teman-e defense ne menge, hatüo kih-e teman hatüo shinloi tame, ünu ya me kahta tam ma no Kahwang me yanang peyapoi, hüyange hatüo kahta tam teman hatüo shinloi tame, hatüo linge tame ka hatüo ma. Tüokhei, let us work together as a team. Teman-e ja ja defense pa teman jingne tüo inang. Nyi shepupa me, we can give great testimony of what Hangke mei, teman-e phalak. Maybe teman-e individually sha-i phanlak. Hüyangpoi as a community, as a community, Konyak pumeinok, moimanpu, Konyak pumeinok te, moimanpu, hatüo sha-i, taowa phanlak, ülaowe te kemte, hüyange phanang. Moiman pumeinok, meipu jeng sha-i inang. Tao-i, japa-i, every one of us, hatüo me peipu, teman lili-e, hatüo Kohima pumeinok, teman Kohima pumeinok, lingpu activities hatüo saki pha kema. Kahwange teman pumeinok me, toi lingpu hatüo saki pha teman lili kem ok kema. Kahwange teman pumeinok jonpu, hatüo saki pha teman kem ok kema. Hangshin ja hangshin. Kahta ja i kem lei ma, teman lili-e, kongkapu at the time, no, or everywhere we go, teman kem men, hatüo saki phapu ma, hangshin. I think, teman-e, Kahwang saki, hatüowa, teman-e, yong pha. Hüyange tüoke ya pha, ya phanne teman as a team teman ngohnang. Tüokhei, Kahwang saki pha, teman-e, hatüoke ya ngoh. Lümshupa me, together we can do great things and many things for God. Jamshe teman-e, Kahwang jingne, mapu toishao, hüyange teman taipu pei shingne she great things. No, hatüo teman-e lingpu pa. Yoiyoi yinghao, Kahwange teman-e yoiyoi lam-e teman-e yinghao pha. Ütam ne ta ma pha, ütam ne nan hilang pha, ütam ne meitam pha, ütam ne konnyüo wange pha, ütam ne yonge motivational speech pha, ütam ne hatüo ya ai toi lingpu ma, ütam ne hatüo behind the scene, behind the screen, toi linglak yinghao ma. Hüyange teman khongkümpu shepjing me as a team, teman-e yoiyoi me yinghao mepu phei, shepjing me toi lingpu ma, we can do many things. Mapu toishao teman-e lingpu. Hüyange Kahwang jingne she teman-e lingpu. Hüyange hatüo teman-e yinghao pha phei, we have to glorify God. Kahwang müktishiwa teman tamnang wongpong. Peli shepupa me, two head is always better in making decision. Ngao na, jute ya na, kahta ja jute pheya, kahta i jute jena. Kahta i jute pheya, lem jute jena. Nga jute jena. The bigger, the better. Jute decision. Jai sangpu, jute ya ya, hatüo Kahwang ne moimanpu pumeinok. Hatüo hangke jong tamlak. Hatüo shemei she hangke kemlak. Hatüo pumeinok-a hangke shemei she teman-e linglak. Teman-e jai ja te jute pha yang teman-e linglak. Taowa member jai, taowa pumeinok member jai, taowa jajang japu kahta, taowa ipu ngao yeja, shepa me yeji. Jute pha yang. Teman-e jai ja, jute ya yang. Kahwang ahngching jingne she, Kahwang pumeinok jingne she, teman-e, leijang leikong, jute ya yang, jute pha yang. Pastor ne ngohpu khei, sheko wenyu hatüo youth director pumeinok staff ne ngohpu khei, shaoshan pa shaoshan nyulan ngohpu khei she, iman-e min tai she nyak she yeji. As a church, equally important. Kahwang shishe me, teman-a equally important. Tüokhei, jute ya yange, taijam leiponge, ta ngao yange, toishao lili me, taijam leiponge, toi ngao. Menyihpu ha teman-e women ministry, women mission project jingne she women. Youth jeng tao i ngohnang, yelakpe i youth nang. My heart is always for the youth. So, pumeinok noksalan mapu teman ngohnang. Youth are dependent, sao dependent. Hatüo ya ngohnang. Pumeinok-a teman general, teman khongkümpu sheyange independent teman pa. Financially independent, jute ngao, toishao ngao. Women department, mapu nyuyonglan, yoi, toi lingpu jingne she. At least, hope, toi linglan. Sunday school ministry, nyu pa nang ko jingne she, tokphai me nyu pa nang nang. Ane Sunday school ong na shiwa te, tenyih hatüo offering shalak she, nyu pa nang a pai na a yu jingne she ai ji, nyu pa. Hüyangpoi, youth man shaoshi pu pa, i ong wa. Youth ne shi, youth ne shi, hane she, even maximum students, shiwa te youth ministry, sha ya. Teman-e leijam lei ma, if women department, women ministry, youth ministry te jamlak she te ngai ma. Sunday school ministry ye, te pumeinok te jamlak, pumeinok in general teman-e, hatüowa, teman ministry she te ke ye ma. Teman pumeinok te showa, hangke jam ma. Tüokhei, teman-e put our heads together and work. Teman-e jute phayange, Kahwang ahngching jingne she teman-e tüoke ma yang she nang. Na shepupa me, as a team, we can study the Bible together and grow into maturity in the Word of God. As a team, teman kongche yange, yoi shaha mo me, tüoke Bible a nok pao ine ok. Yoi shaha mo day and night to ine ok. Hüyangpoi, as a team, teman kongche yange, subject yange, Bible i. Hatüo lai me, hatüo shinglak-o, hatüo hangke, nang hangke tailak-i, leijam lei mo, teman-e tai ma. Hatüo yak ma. Ja ja le. Ünyei, shing, pao teman. Taowe yinmi okpu, taowe yeshing okpu ngao ke. Hatüowa nang mepu shinglak. Nang mepu, hatüowa japa shinglak. Hangne teman ükong shimjing yange, Bible i yonge, hatüo me teman jonlak. Tüokhei taowe tenyih teman-e shimnipu ja iye sha, ami tüo, shimnipu ja iye tüo ipu-a. Let us join hands. Teman jakhap yange, ja ja. Kahwang ahngching jingne she, hatüo pumeinok jingne she, teman-e tüo i. Jesu Khrista, aowe teman üyin jingne she, i phane payangki. Teman-o tenyih kahtok me ngohwante, hatüo kahtoknyu me, wangdang ahngching hatüo kahtoknyu me, ling oklak jingne she, hatüo linglak jingne she, teman-e nang ngoh. Iman-e me lingkei, iman-e me ngaokei, she sha yeji. Tao yewong kema, no. Ai, hatüo taitam-a, inok noksa yewong kema. Hatüo kih-e, teman nyunopa jute hatüo iman kema. Ükhong me, aohe-o jam. Ükhong toishao linglak jingne she, ai, taowa linglak she, taijam taipu-a, hatüo toi linglak jingne she, teman jute me, iman kema. Ükhong toishao-a yakya. Teman jute phayange linglak ngohnang, jute phayange linglak ngohnang, hüyange hatüowa ülao jingne yeji. Kahwang ahngching jingne she, hüyange hatüowa pumeinok jingne she, teman-e linglak ngoh she. Hatüo ngao ipu phei jam she, teman nyih te leiwante, 28th of November, hatüowa pumeinok general meeting ngohnang. Tüokhei, chingpeilam linge, pumeinok kahtalan. Hatüo pumeinok, hatüo ministry, ling te mamei-a shiyang-o. Hatüo kema teman-e, shemei sheli oklak yang-o shi. Jute, agenda, hatüo ma. Always welcome. Ngoi class hanyoi ya 22 ngohnang, hatüo hanyoi. Shaote, meno, shaoshan lan yakte, staff lan te yakte, hatüo ki agenda ngoh kema, hatüo ki phakei, hüyange 28 November, shaote committee, ministry, department, taishan ta ngao, khongkümpu hatüo hatmong me, hüyange japa hatmong me, teman-e, hüyange 28 November, hatüo session me, teman tam ta ngao she inang, 28 ta general meeting yelak inang, teman noksa mepu at least one. Noksa mepu at least kahta japa, hako ko peine nang mo. Hüyange 29 ni-a wangkam ta te ngohlak, tüokhei teman yelak, Kahwang shongne peite. Nganipu hanyoi teman phei jaina ngohnang pamei, youth director i kaiye Kahwang ngao ya peilak, tüokhei yelakpa te moi kelak hanyoi jingne she yupe tan kei she tüo inang. Kahwang ngao, teman shüpnipu ngao iyangki. Teijane tüote teman hymn lok-a 411. Teman minyong apai, tüolak jingne she yeji, hüyangpoi, teman-e toishao kaiye Kahwang müktishiwa lana, hatüo jingne, teman jamshe, Kahwang hangjing toishao kahtok wangnang lingpu jingne she. Taijam te koma teman, omjam, hemme teman sha-a, Christian kahtalan, ükong janne, bumeinok janne, teman ken teman ngohnang, teman yoplak ngohnang, hüyange teman tengapu, Kahwangpa te, monghangpu phei, teman ngohlak ya. Kahwangpa te minyong pha, teman jamshe, Shaoshanpa shaoshanlan me wangyange, teman bumeinok noksa kahtalan yong pha, Kahwang nang yaha jao pha, nang ao me yaphanyange ngohpu hatüo kahtalan-e, kahtoknyu te teman ngaine. Kahwang nang yaha jao teman yupu pha, hüyange nang saki phaolak jingne she, nange teman jongpa she, nang teman pha yopnang.